Sentol. Tapi sebentar lagi nama tempat ini bukan galeri. Apaan? Tapi jadi pasar loak. Iya enggak? Nah, sekarang kita bekerja menurut pekerjaannya masing-masing. Begitu maksud gue. Oke, mulai. Ayo. Rencananya sebagian hasil penjualan lukisan Tong akan kami sumbangkan untuk masjid. Ide bagus. Saya pesan lukisan yang ini. Siapa itu? Setuju? Saya mau pesan yang ini, Pak. Bos, jangan-jangan itu orang yang mau beli lukisannya si Entong. Ah, yang ada-ada aja loh. Eh, lukisan Entong itu acak adul, jelek. Mana ada yang mau beli? Ya nggak? Iya. Udah, kita main lagi. Yuk. Ayo. Pesan apaan nih? Si orangnya aja kagak jelas, lelaki sampai perempuan sama semua. Ih, Terima kasih. Kagak ada yang bagus. Semuanya norak. Alah, bagus, bagus. Eh, gambar kayak gini dipamerin jelek dong, nggak? Ini namanya karya seni, Nora. Ada bintang-bintang gitu. Wow. Gambar kagak berbagus. Terima kasih. Selamat ya, Pak Sabar. Lukisannya semua hebat-hebat. Terima kasih. Boleh tahu siapa pelukis ciliknya? Inilah, Entong, kenalkan. Oh, ini pelukis ciliknya. Selamat ya. Iya. Saya bisa memborong 10 lukisan ini. Masalah harga 10 bisa lukisan. diatur. Amin, alhamdulillah. Makasih ya. Kamu bisa jadi kaya karena melukis. Entong bakalan kaya. Berarti nggak lama lagi Siti bakalan dilamar dong sama Entong ya? Kagak bakalan Entong jadi orang kaya. Eh. Dasar lu kecil-kecil bandel lu ya. Ada, mas. Rasain banget sih jadi orang. Lagi yang ribet. Waduh, waduh, Min. Hebat banget ya calon anak gue. Lihat, masih kecil udah bisa bikin preman lukisan kayak begini. Ntar mau jual tor nih. Enak aja lu. Apa sih? Pameran. Pameran. Iya. Terus-terusin aja gue pegel. Lu yang cerewet. Yang apa, Pak? Pelatat-peletet aja. Ada apa, Pak? Ah, sembarangan kalau ngomong. Main bilang mirip aja. Ah, gue bilang baba gue lo. Oh my God. Lah, Ini runyak beluak begini. Kecongan lu. Buset, lu kalau ngomong kagak pakai jarok lu. Lu lihat dong. Matanya kagak kicer nih. Dasar bego. Ini matanya habis dibentet. Terlalu. Lu datang toh, Tom. Salim, Bang Samin. Nama lukisan itu wajah sedihnya Bang Salim. Waduh, tuh gua kata juga apa kurang. Ini lukisan kamu lu. Ah, lu tahu aja lu kalau gua lagi sedih. Gua kan susah dapetin mak lu, jadinya gua sedih. Tahu, tahu. Ya. Ini Entong persembahin buat Bang Salim sebagai marbot musola. Bisa aja lu. Tong, kalau bisa bikinin Bang Salim wajah buruknya Bang Samin, ya. Gua mah jangan pakai digambar. Gua mau udah gambar hidup. Terlalu, Salim. Udah. Lihat-lihat lagi, Tong ya. Kita udah sampai di tempat tujuan. Nah, sekarang kita mulai pembantaian. Ayo, ayo. Kita mulai dari yang ini. Jangan bos, kasihan si Entong. Rese lu. Apaan sih lu? Kagak ada kasihan-kasihan. Cup, tolong pegangin ya. Aduh, aduh. Ayo, hancurin terus. Jangan dirusakin dong, bos. Diam aja lu. Aduh, aduh. Emang enak, Mel. Kualat lo. Emang enak lo. Ah, rese sih lo. Enak, pilok gue. Hancurin! Sekarang kita lanjutin ke dalam. Ayo, ayo. Nih, bos. Nah, kita udah sampai di galerinya si Entong. Tapi sebentar lagi nama tempat ini bukan galeri. Apaan? Tapi jadi pasar loak. Iya enggak? Nah, sekarang kita bekerja menurut pekerjaannya masing-masing. Begitu maksud gue. Oke, mulai. Ayo. Aduh. Ah, lu gimana sih? Malah gue yang disemprot. Ah, oh, rasain lo. Ya, ini lagi ketawa nih. Apa sih lu? Gua semprot lu. Rasain lo. Bang enak lo. Udah, kita kerja lagi. Cepetan. Hancurin. Itu tuh yang atau belum tuh. Tuh. Masya Allah, kok berantakan kayak gini? Akhirnya gue udah puas. Sekarang galeri Entong bener-bener udah jadi pasar loakan. Mehmet, ngapain lu di sini ya? Gue harus tetep bilang engkong nih. Astagfirullahaladzim. Soleh, lu yakin ini semua perbuatan Mehmet? Soleh yakin, Kong? Gak sabar. Gimana nih? Lukisan Entong pada hancur. Masya Allah, kok si Mehmet setega itu ya malah? Dia pasti ngiri sama Entong, Cing. Ya sudah, gini aja. Besok kalian lapor ke Ustaz Somad. Terangkan kejadian semuanya, ya? Yaudah, yuk pulang yuk. Ya, Be. Masya Allah. Kadang-kadang gue bingung nih sama Sintong. Dia mau ngapain aja bisa. Bikin sepeda terbang bisa. Ngelukis bisa. Masa gue gurunya nggak bisa? Hah, gue nggak mau kalah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu bikin kaget aja, ada apa sih? Hah? Baru ngeliat setan? Hah? Lari sampai kayak gitu? Ada apa nih? Ini Pak Ustadz, tadi malam galerinya si Entong dirusakin orang. Hah? Nggak salah dengar? Dirusak orang? Emang lu lihat sendiri? Ayo lihat sendiri Pak Ustadz. Mehmet sama temen-temennya. Mehmet yang rusakin? Masya Allah tuh anak. Kalau memang benar si Mehmet, gua kasih pelajaran. Ayo kita cari si Mehmet. Ayo cepetan. Lu lihat nih, ntar pasti di musola bakalan geger. Lukisannya Sintong kagak jadi dijual. Ini dia nih, yang biang kerok. Sini! Iya Pak Ustadz. Iya Pak Ustadz. Iya Pak Ustadz. Nih gua mau tanya yang jujur sama lu berempat ya. Apa bener? Lu yang ngerusakin galeri lukisannya Sintong? Eh? Apa bener? Enggak Pak Ustadz, enggak. Iya Pak Ustadz. Hah? Siti bilang iya. Hah? Lu mau ngebohong sama gue? Bukan, bukan, bukan. Ngaku nggak lu? Ngaku nggak lu? Iya, Mehmet biang keroknya. Jadi lu tetep biang kerok. Aduh, Pak Ustadz, aduh. Lu gembongnya kan? Iya, ya ampun. Lewat N. Lu tahu nggak? Itu lukisan mau dibeli sama orang semuanya. Dan kalau laku, duitnya mau buat bangun masjid. Mau kualat lo? Hah? Mau kualat nggak? Kagak Pak Ustadz. Sekarang juga ke musola. Cepetan. Lu berempat, tunggu dulu. Gua kasih hukuman lo buat lu berempat. Apaan tuh? Lu mesti nulis surat Al-Kafirun sebanyak 50 lembar. 50 lembar. Besok lu kasihin ke gue dan lu mesti apa tuh ayat. Paham? Kagak bisa diskon. Kurangin. Jadi berapa ya? Yaudah, 80 lembar. 80 lembar. Ya? Ya udah deh, kagak jadi deh, 50 aja. Udah. Mehmet gara-gara lo nih. 80 lembar. Ayo, cepetan ke musola. Ya. Ayo.